Dziko lino ndi la Malawi. Mbendera yache iyi tikuiona iti iyi, timaulutsa mbendera iyi ife, dziko lathu mbendera yake ndi iyi. We will stand with this flag. Ndipo enafe polumbira tinalumbira zimenezo, kuteteza constitution komanso mbendera iyi. Pepani mpingo wonse wa Katolika, pepani dziko lonse la Malawi. Ndayima pano nanenso ndikufuna kulira. Kulira kwanga nako: Blessed are the peacemakers. Ngodala anthu amene adzetsa mtendere. Ngodala anthu amene adzetsa mtendere. Abale anga ndi alongo anga okondeka mwa Ambuye, lero dziko lonse, mpingo wonse wa Katolika ndi mipingo yonse, tili pamodzi kufuna kusazikana, kufuna kucheza ndi a Vice President athu, a Dr. Saulos Klaus Chilima. Ineyo ndikudziwa kuti ku Nsipe kuno amabwerabwera kawiri kawiri, komanso ndikudziwa kuti m'matawuni ambiri, m'maboma ambiri, a Vice President a Dr. Saulos Klaus Chilima akhala akuyendera, ndipo aliyense amafunitsitsa kuti awaone pafupi. Ndipo mmene amabwera kuno kapena mmene amayenda madera onse ku Malawi kuno, tatchula mphatso zosiyanasiyana zimene iwo adali nazo komanso ali nazo, koma ine ndimafuna nditchule mphatso imodzi yokha imene ndikachita ndikayitchula pano, ndikukhulupirira kuti a Dr. Saulos Chilima akondwera kwambiri. Amati akayenda ndikukumana nafe, ndikukumana ndi achinyamata, ndikukumana ndi akulu, ndikukumana ndi ena onse, pena pake timapempha mwambi, timapempha mwambi, ndi amafunsa kuti, "Poti mukufuna mwambi?" Mwati ee. Nanenso pano mundilole kuti ndinene mwambi. Mwambi wanga ndi uwu: chitsime chikaphwa mpamene kuya kwake chimaoneka. Chitsime chikaphwa mpamene timaona kuya kwa chitsimeko. Samatanthauzira, aliyense amatenga malinga ndi mmene wamvera, sichoncho? Ndiye ine abale ndifuna ndilire nanu, ndipo kulira kwanga koyamba ndi "Blessed are the peacemakers, blessed are the peacemakers." Ngodala anthu amene adzetsa mtendere. Pamene tikucheza nawo a Vice President athu pano, Ndikuti amabwera pano, amayenda mdziko lonse la Malawi ndipo amatiuza zinthu za nzeru. Ngozi iyi itachitika, inenso ndinali ndi mafunso ambiri, mafunso ambiri, ndipo ine sindinasankhe, sindinafune kukafunsa anthu amene sanali kuchikangawa. Ndapeza mboni, mboni yeniyeni imene inali kuchikangawa, imene yaona zonse. Mboni yanga, mboni yanga imene yaona zonse ndi iyi. Ndinalowa mchalichi. Nditalowa mchalichi, tinali kucheza ndi Mulungu. Ndikudziwa kuti Mulungu anali kuchikangawa. Mulungu anaona zonse. Mulungu sitinganamize. Ndine ndinamfunsa Mulunguyo kuti, mwaloleranji zimenezi? Mwaloleranji zimenezi? Mulungu anandiyankha ndi funso. Mulungu anandiyankha ndi funso. Simunandifunse ine kuti ndinaloleranji mwana wanga wokondeka kuti azunzidwe. Simunandifunse. Bwanji mukufunsa za ngozi imene inachitika ku Chikangawa? Chifukwa chani simunandifunse kuti mwana wanga wokondeka mmodzi yekha uja, Yesu Khristu, ndinalolera kuti avutike, ndinalolera kuti azunzidwe? Simunandifunse zimenezi bwanji? Mulungu anandifunsa ine, anandifunsa Mulungu ndithu, chifukwa chani simunafunse kuti ndinalola kuti mwana wanga wokondeka Yesu Khristu ndivomere kuti apachikidwe pa mtanda, azunzidwe? Yankho lankhalo limene ndinapeza kwa Mulungu. Ndipo Mulungu anapitiza kundiuza kuti ndinalola kuti mwana wanga azunzidwe, mwana wanga apachikidwe pa mtanda, kuti ulemerero wanga, kuti mphamvu zanga zionekere poyera. Ndinalola kuti mwana wanga apachikidwe pa mtanda ndi kufa imfa ya mazunzo, kuti ulemerero wa Mulungu wa ine uonekere poyera. Ndipo unaonekera poyera patapita masiku 3. Yesu anauka kwa akufa. Choncho abale anga okondeka, tikafunsa ambiri za ngozi iyi satiyankha bwino. Tiyeni tipite kwa Mulungu. Mulungu atiyankha, chifukwa analipo mpotu. Sangatinamize Mulungu yayi. Mulungu analola kuti a vice president athu apite kwa Mulungu, kuti ulemerero wa Mulungu, kuti mphamvu ya Mulungu, kuti chifundo cha Mulungu tichione. Choncho malaliko anga lero, zokamba zanga, ndimafuna ndipemphe mpingo, chifukwa uthenga wabwino wa lero Ambuye Yesu akutifotokozera kuti odala ndi ndani. Ndiye ndimafuna ndifunse mpingo kuti a vice president athuwa sangakhale odala, chifukwa Ambuye Yesu mu uthenga wabwino wa lero, Mateyo mutu 5 ndime 1 mpaka 12, anena kuti odala ndi anthu amene akusauka mu mtima mwawo, odala Ndi anthu amene ali nthu osauka mumtima mwawo. Odala ndi anthu amene amva chisoni. Odala ndi anthu amene amva njala ndi ludzu lokhumba chilungamo. Odala ndi anthu amene akhumba kuti zimene Mulungu afuna zichitike. Odala ndi anthu amene achitira ena zachifundo. Odala ndi anthu amene ali woyera mtima. Odala ndi anthu amene adzetsa mtendere. Kodi zimenezi mwa onse amene ayankhula moyo wa a vice president wa sizikuoneka, sizinaoneke? Ndipemphe mpingo kuti tiyang'anitsitse bwino. Taonani mpingo wa Katolika kuti ulengeze kuti munthu uyu ndi wodala, pamatenga zaka 5, pamatenga zaka 5. Nanga pafunika kufufuza bwinobwino. Komabe akamafufuza payenera kuti pachitike zodabwitsa, miracle. Payenera kuchita zodabwitsa, akuti zodabwitsa zitatu, pamene tikupemphera kwa Mulungu kudzera mwa munthuyo, munthuyo ndithu achititse zodabwitsa zitatu. Komabe payenera kupita zaka zambirimbiri. Abale, simunaone zodabwitsa zimene zikuchitika nthawi ino? Simunazione? Chichitikire ngozi iyi, poyamba mapemphero, mapemphero onse amene anamva za ngozi iyi, nsembe ya misa imaperekedwa m'maparishi dziko lonse la Malawi. Taonani dzulo dzuloli la Mulungu, madayosezi onse 8, maparishi onse ndi matchalichi onse a dziko lino la Malawi, aepiskopi anapempha kuti misa ikhale yokumbukira a vice president athu. Kodi sizodabwitsa zimenezi? Sizodabwitsa zimenezi? Taonani anthu amene akulira chifukwa cha ngozi iyi, kumpoto, kumwera, chigawo chino chapakati komanso chigawo chakummawa, aliyense akulira, osati mkatolika yekha iyayi, koma onse. Tikayang'ana pa social media, abale anga okondeka, palinso mkulu wina amene akuzitchula kuti ndi mfiti, ali ndi chikwanje, nayenso akulira. Ine ndimaganiza kuti mfiti itamva za imfa za anthu 9 amenewa, mfiti zinayenera kukondwera kuti tikadya m'mitemboyo, koma mfiti zonse zikudandaulanso, kudandaulira awa. Choncho abale anga okondeka, abale anga okondeka, ndikupempha mpingo, mpingo uyambe kufufuza zakuyera kwa a vice president. Ndi chimene ndimafuna ndipemphe malaliko anga, ndimafuna ndithu tisindike pamenepo, chifukwa mawu amene Ambuye Yesu atiuza lero, wodala ndi munthu wofatsa, wodala ndi munthu amene mwa iye yekha akuona kuti alibe kanthu, koma akukhulupirira Mulungu kwambiri, wodala amene adzetsa chilungamo, wodala amene akufunira anzawo zabwino. Zonsezi tikuziona mwa vice president awo. Bali ndikupempha mpingo, dzulo amene amalira si anthu okhawo apa dziko lino la Malawi, koma ngakhale maiko ena amalira, kuwalirira a Dr. Saulos Chilima. Kudala athu kumene kwa abale anga okondeka. Ife pamene timanena kuti wodala ndi munthu amene ali ndi chuma, wodala ndi munthu amene ali ndi magalimoto zambiri, wodala ndi munthu amene ndithu ali ndi nyumba zazikuluzikulu, Ambuye Yesu akunena kuti wodala ndi munthu wodzichepetsa. Ngati choncho, abale anga okondeka, china chimene pomaliza, chifukwa sizina zambiri, pomalizira, Paulo Woyera mkalata yake kwa Aroma akuwapempha Akhristu aku Roma kuti asadandaule, asalire ngakhale mavuto alipo, asadandaule, asanene kuti Mulungu sakukhala nafe, Mulungu sakuyenda nafe, ayi, chifukwa cha mavuto amene anali nawo. Paulo akuwalimbisa Akhristu aku Roma nkuwauza kuti palibe chimene chingakulekanitseni inuyo ndi chikondi cha Mulungu. Palibe chimene chingakulekanitseni inuyo ndi chikondi cha Mulungu. Abale, pamene tikulira, tisalire ngati a Dr Saulos Chilima, a vice president athu, achoka, apita. A Dr Saulos Chilima ali nafe. Chikondi chimene anali nacho chija chilipo mpaka lero. Koma kuti lero, nanga nthawi zonse timayembekeza kuti ayankhule, lero akufuna kutimvetsera tikuyankhula zotani. Ali pa mtendere. Chifukwa chani a Dr Saulos Chilima, vice president yanu, ali pa mtendere, sakuyankhula? Akufuna atiphunzitse, akufuna kutiphunzitsa izi: ngati m'manja mwathu tagwira miyala, miyala imene itayeni, miyala imene itayeni. Kapena ngati m'manja mwathu muli miyalayo, itengeni mukayipange mafuwa pophikirapo nsima. A Dr Saulos Chilima akufuna mtendere. A Dr Saulos Chilima akufuna umodzi. A Dr Saulos Chilima akufuna tikhale anthu achifundo. Ngati tatenga zikwanje, ayi, sasangalala. Nyimbo zathu zija zimene timayimba, zimene a Dr Saulos Chilima amazikonda, ndi nyimbo za Mayi Mariya, nyimbo za Utatu Woyera, nyimbo za Divine Mercy, chifundo cha Mulungu. Nanga tiyimbiranji nyimbo zonyoza? Abale, munthu wamtendere ngati uyu, wodala munthu adzetsa mtendere, lero tiyimbe nyimbo zonyozana pano? Lero tiyimbe nyimbo? Ayi, ayi. Lero tiyimbe nyimbo? Ayi. A Dr Saulos Chilima akufuna kuti dziko la Malawi likhale la mtendere, dziko la Malawi tonsefe tikhale amodzi kuti titukule dzikoli. Ndi uthenga umene akutisiyira a Dr Saulos Chilima. Tiyeni, ngati muli ndi miyala, ngati muli ndi zikwanje, zikwanje zimenezo pitani muzikadulira mitengo yoti tipange khola, tikhale ndi chitukuko, koma osati zowamenyera ena, iyayi. Zimenezo akukana. Akanafuna, chifukwa chani anakhala zaka zimene zapafupipa anakhala phee, anakhala chete kutiphunzitsa kuti mukafuna kuti muyanjane ndi Mulungu, mukhale anthu amtendere, oyanjana, anthu aumodzi. Ndi zimenetu akufuna awa. Ndiye ine ndimafuna ndinene kuti pempho langa limene ndimafuna kupempha kumpingo, ndaona zodabwitsa ziwiri zimene analosera a vice president athu pa 2019 pamene anali kujinkana kuzomba kuja kuyankhula ndi anthu. Anatenga mbendera iyi, anatenga mbendera iyi. Atatenga mbendera iyi ndikumatiuza kuti ndithu tidalire Mulungu, koma ngati kuli kufa ndidzafera mbendera iyi. Ulosi umene analosera za moyo wake, ndege imene anakwera a vice president yawo ndi anzawo, ndege imene inachita ngozi inali ndi mbendera ya Malawi. Analosera za imfa yake. Sikudala kumeneko? Sikudala kumeneko? Kachiwiri, pano takhala pano, anakhala pano, "Ndikadzafa, ndikadzamwalira ine, muzandisiye manda awo." Ndipo amanena kuti manda okongola teti. Sitabwera kudzaperekeza a Saulos Chilima kumanda kwawo kumene anatilozera. Munthu wodalatu. Ndipo ananena kuti ampingo azizabwera kudzapemphera pa manda anga. Ine ndikuganiza kuti tikafufuza za moyo wawo pa zaka 5 zimenezi, ndithu alembedwa m'mabuku kuti ndi wodala, ndipo tidzafika apo. Choncho kuti zonsezi zitheke, tikhale anthu amtendere, tikhale amodzi, tiyanjane tonsefe. Imfa iyi isasokoneze the legacy of our vice president. Ndikupempha zonse zimenezi Amalawi onse, chifukwa amakondedwa ndi aliyense, amipingo ina, Akatolika, ndithu amankonda munthu uyu. Tisasokoneze pamene tikuwaperekeza ndi mawu onyoza, ndi mawu otukwana. Sangakondwe, satipempherera, koma adzakondwa ngati Malawi, Malawi tonsefe tili amodzi. Choncho kuyambira lero, abale anga okondeka, kuti tiwalemekeze a vice president athu, komanso kuti akondwere kumwambako ndi kumatipempherera ife, tikamachoka pano tisanene mawu onyoza, tisatukwane wina aliyense, tisayimbe nyimbo zosakhala nyimbo zobweretsa mtendere mdziko la Malawi. Pempho langa ndi limenelo. Pomalizira penipeni, ndikufuna kunena mawu awa: titati lelolo a vice president auka kuti atiyankhule, mukuganiza kuti atiyankhula zotani? Adzatiyankhula zotani? Ineyo ndikuganiza kuti a vice president ngati angauke lero pano ndikuti atiyankhule, adzanena mawu awa: "Wodala amene adzetsa mtendere." Ndinu wodala Malawi ngati wina aliyense akakumbukira zimene anatilangiza vice president athu ndi kumasunga mtendere mtima, mtendere wabwino. Hayi, ndikuti dziko la Malawi likhala lodalitsidwa. Anthu ena poona kudzichepetsa kwa vice president amene anaona ku chalichi ku St Patrick's, a vice president wachiwiri ku atsogoleri a dziko lino la Malawi, a vice president ku St Patrick's, madera ena a vice president amanyamula mbale ndikumatolera ndalama eti. Taonani munthu woteroyo, a vice president amasenza mtanda, a vice president amavala chija chachipembedzo kuyesa kuwathandiza anthu kuti akhale bata ndi mtendere. Ena nkumanena kuti ayi, ndi ndale zimenezo, akufuna mavoti. Ayi, abale anga, ndikukana ine, sizoona. Mukafufuza, zikuchokera ku banja, zikuchokera ku mbumba. Akuti kuyambira ali mwana anali munthu wopemphera. Dzulo mwana wake, mwana wawo anatiwuza kuti amadzuka 4 o'clock, 4 o'clock ndikuyamba kupemphera. Mkati mwa nyumba muli katchalichi, ndikuyamba kupemphera wokha. Ndipo nthawi ikakwana kuti misa ikachitika ku church, amapita 6 o'clock tsiku lililonse kukapemphera. Abale, ngati Dr. Saulos Chilima amapemphera mnyumba mwawo, amafuna voti ya ndani? Amafuna voti ya ndani? Pepani kwa amene nthawi zina timaganiza kuti, "Oh, akuchita choncho, akusenza mtanda, akutumikira mpingo chifuna akufuna voti." Ayi, kunyumba kwawo amapemphera. Tiyeni mpingo tifunefune zonse zimene tikunenazi, tizike pamodzi, tipemphe a vice president athu akhale wodala. Mzimu wa vice president athu uwuse mtendere wa Ambuye. Amen. Dziko lino ndi la Malawi. Mbendera yache iyi tikuiona ipi iyi. Timaulutsa mbendera iyi ife, dziko lathu mbendera yake ndi iyi. We will stand with this flag. Ndipo enafe polumbira tinalumbira zimenezo, kuteteza constitution komanso mbendera iyi.